ARSA r Commander in Chief Abu Ammar ot cóiyo, zedún niki kargár mazé ar ziyalhánar mazé bondi asé fáñti, hítarallá bóliyoré duar aras Rohingya community r maiddómottún. Rohingya ókkol beggúne zane dekí noya sorkar óiye, noya sorkare óite fare honó ekkán siddánto Rohingya, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA lla, ARSA Army r zibá niki Commander in Chief Abu Ammar asé, Abu Ammar ot cóiyo ziín niki fáñti kargár mazé ar ziyalhánar mazé bondi asé, beggúnoré ei dibo fállan, eilla ekkán monor mazé focno loiyoré Rohingya zonogosti ókkol zibá niki ador bon ókkol asé, hítara bekkúne acá loiyoré boi táikke de héinleyo dahá zar. Noya sorkar zibá niki Tarek Rahman asé, BNP chairman, ibá 2026 or mazé joylab goijjé de bótor mazé ar netritto dibo de Bangladecóre hókumot goríbo de uggúa noya sorkar uiththé zibá niki Tarek Rahman hoiyóre asé. Ibá ki Rohingya zonogostir army, Arakan Rohingya Salvation Army r zibá niki Hafez Abu Ammar asé, ibár fáñti ze niki sáñti ókkol ar ziyalhánar mazé bondi asé, ítararé ei dibo ki no dibo, eilla ekkán focno. Dec bidecór mazé bosobas goródde Rohingya ókkol beggúnor dilor mazé acá asé de, noya sorkar uiththé de híyanolla bóli óite fare, Abu Ammar lota cóiyo zedún niki ókkol fáñti ar bondi asé, hítararé ei dibo, eilla ekkán dilot focno. Óite fare siddánto zeilla óibo, kintu ei dibo naki no dibo, yián aij foijjonto hoiyóre aiccé de héinleyo dahá no za. Eilla goríyoré announcement fúnaiyóre diyé de, zeilla niki Rohingya ókkol bosobas goródde Cox's Bazar, Kutupalong elakar mazé, ar zedún niki eilla Cox's Bazar elaka ar Rohingya refugee camp or mazé bosobas goródde Rohingya ókkol asé, beggún loiyoré ziyán niki eilla announcement ókkol diyé, ziyán niki Tarek Rahman, Bangladesh Jamaat Islamor amir Daktor Shafiqul Islame hoiyé de, Rohingya ókkol bosobas goródde Cox's Bazar elakar mazé dirgho zibon foijjonto goto 9 bosór ozar goijjé, Rohingyalla bóliyoré noya zibon firai dibolla, Rohingya ókkol eilla azadir sáñte ar Arkanor mazé soli firi faribólla, Rohingya ókkol azadi loiyoré nizor wotonot zai faribólla bóli hoiyóre Daktor Shafiqul Islame eilla boktobbo ókkol ar bótor agottún diyé diyó dahá giyé. Hér bútore zibá niki BNP chairman Tarek Rahman asé, ibáyo Rohingya zonogostilla bóliyoré ekkán boktobbo diyé de. Hér bútore Rohingya ókkol eilla telfalessanor bútore tákiyoré zibon zabon gorédde, barica óile gór urai telfalessan eli zagói. Ar barica óile góror mazé zor foriyóre Rohingyattún tákite hocto bicto óde híyanolla bóli hoiyóre nizor unnoti zibon dibolla bóli hoiyóre nizor unnotor sáñte eilla zibon zabon gorit fare fán. Rohingya ókkol Arkanor mazé sádin báfe zai fare fán. Rohingya ókkol Arkanor mazé eilla sádinota báfe soli firi fare fán hoiyóre. Añálla Rohingyalla bóli zeto toratori fari, eto toratori Rohingyalla bóli hoiyóre añára ham ókkol goríyoré zaiyum. Eilla boktobbo ókkol diyé diyó dahá giyé. Ar noya sorkar boi bade Rohingyar zibá niki amir asé Abu Ammar, ibáre ei de ki no de, yián aij foijjonto mani híntun announcement no de de híyanolla bóliyoré aij foijjonto zana no za. Ze niki Bangladesh content creator ókkol asé, itarayó mani kúbi ninda abedon zanaiyé de dahá giyé. Zeilla niki Bangladesh content creator ókkol asé de ítara beca beci video maiddome banaiyóre Rohingyalla bóliyoré Rohingyar fokke hotá hoódde, Rohingyar eilla azadilla, Rohingya ókkole eilla nizor wotonot zaibolla. Ar eilla news channel ókkolottún dahá giyé de lekár maiddome eilla Rohingyar zibá niki amir asé ar hás gorí aró Rohingyalla bóli aró azadi zibonolla bóli hoiyóre hítarayó eilla lekaleki gorédde dahá giyé. Ar zibá niki Abu Ammar ar beggín sáñti ókkol asé hítaralla bóli hoiyóre ziyalhánattún ar mukto ar azadilla bóli hoiyóre eilla abedon ókkol beca beci goijjé diyó dahá giyé. Rohingyar zindiganilla, Rohingya eilla bála cúndor gorí aró zindigani gorí faribólla bóli hoiyóre Arkanor mazé wafes zai faribólla, Arkanor mazé bosoti goríbolla bóli hoiyóre Rohingyalla bóli eilla beca beci matidde dahá giyé. Rohingya Vision RV.